Good morning na naman sa inyong lahat, mga soy. So, heto nga naman, no, nandito tayo ngayon sa bilihan natin ng mga paraphernalias natin, no? Eto, bibili tayong halaman. Nakikita nyo ba yung mga setup na yan, soy? Yan nga pala yung mga ginagawa nung may-ari dito. Kung gusto nyong pa-setup sa kanya ng ganito, dito nga lang pala yan, soy, sa may Pampanga, no? Dito sa may Santa Cruz, yung malapit lang sa Angeles City. So, ayan ang mga kanyang sample na gawa, mga soy. So, tayo, gagawa tayo nun. So, ito nga pala yung lugar dito, maaliwalas. Taniman nga pala ito ng iba't ibang klaseng gulay. At ayni pin ne, soy, lungub ta na ketang kilub na, akakit itang pond na. Areni reng kayang aquarium, soy. Ala lang naman deng aliwa e, pa kasi meg-stock, pero dakal nya rin sese keni. Akakit yu naman, Diyos ko, karakal da. E, gana-gana yata nga sanatin nya naman keni, oneng e la makanta karakal ngeni. Uli sigurung kaura na e la masyadung meg-stock. Aren pa, soy, ren yung kanilang goldfish, lemula. Ay ne, soy, luban ta la detang kayang sinetap, o ren, akakit yu la. Santing da ne, aren pala reng sinetap na, pe lalung malati, soy, masanting. Nung bisa palang pa-setup makanini, soy, ikabit ke keng description ing kayang Facebook ampong number. Kunan ne rin pala keni ing kayang kaya, soy, Facebook, i-flash ku ne keng screen keni. Bale keni pin, soy, libang ko reni ne, pinilip ku pa, kadaratang ku pa keni. Kakataybat na pa ing uran kanyan, soy, mebasa ku naman keng uran, o ren, akakit yu reng aquarium, pangkasanting da ne. Ay, ito guys, nandito tayo ngayon kay brother. Ano sing pangalan mo, pre? Ray Mike. Yan, kay Ray Mike. Sa kanya tayo kumukuha ng ano, no, ng mga halaman na ito. Ang dami-daming halaman dito. Pag gusto nyo kumuha ng halaman dito, kontakin nyo lang siya. Bigay ko sa inyo yung number niya, ipa-flash natin dito sa screen, no? Kung gusto nyo kumuha ng halaman tsaka mga isda, marami siya dito. Alright, shout out kay pareng Ray Mike. Uy, ta pin, soy, ne, umpisan ta ne, yan, pengwanan na katamung tanaman ken, den yu naman kasipag, soy. Neng ka-very accommodating, ine, mene, alang arte-arte, ginugupitan tayo ng mga so, para kang mantun, so, para kang mag-setup. Ilagay. Ayan pala, soy, ne, maglawe-lawe ke kanya. Kapampangan pa mo yung ginagawa kong vlog, par. Ken aquarium tamu. Kapampangan vlogs. Ayan ang balang manggupit ken, soy, e ku ne pigkilaman masyadu, bata makapag-focus nya mu. Basta datang atin ku yan, aku pepakwa, ita mu yung sinabi ku kaya, soy. So, ay pin ayan, soy, ne, malapit nya kanyang mayari ken. Bale, shoutout pala kareng gana-ganang manalbe kekatamu, soy. Shoutout pala kareng gana-ganang manalbe, magpa-shoutout kekatamu. Yan. Bale, areni pala, soy, ne, atin ya naman palang makareding tub keni. Bala ku sana din ice cream la, o ren, tanaman la pala, apin deng pagkarpet da reni, makapal na la rin den, soy. Tsaka mura la mu ren. Pasyalan yu ne mu keni nung bisa kayu. Den yu la sa kakapal, soy, o. Uy. So, aren, soy, ne, atin ya rin palang makabundle ketang kayang aquarium, soy, areni, matsu la banda ketang side. Aren pala reng paggagamitan dang pagkarpet, kinang makatang mapilang kareta. Areta pa reng pakabundle na, itsura ketang side, soy. Ito yung mga naka-bundle na. Shoutout ka pa, soy. Soy, shoutout me pa itang girlfriend mo, soy. Soy. Ala kang girlfriend? Hoy ka, soy, atin kang girlfriend? Ala man, Bap. Ala kang girlfriend? Good boy ku, Bap. Good boy la reni. Ala kang girlfriend? Oh, meron na siyang black sand, red sand, white sand. Tsaka yung mga monster fish. Ne, soy? Taga nukarin ka, soy? Na? Ah, okay niya. Ito yung farm, malaki-laki yung farm dito, guys. Ito, guys, no, may mga pond pa pala si brother dito. Ayan, no. Ayun, ganda yan, no. Mga driftwood niya. Ayan na siya. Ha? Ito, hindi na magkukulay ito. Hindi na magkukulay yan. Hindi na siya magtatanim. Kasi may ano na siya eh. Lumot? May lumot na ano. Pero kakainin na muli to. So yun, okay na yata yung ating ano, binili. Ito, papakita ko sa inyo. So, yan yung lalagay natin mamaya. Abangan nyo sa ating video. Sana matapos natin. Tapos may bato doon sa ano, sa labas. Pang singit-singit. Pang singit-singit. Pa lang, ah. Oo. Nagpaparami pa lang. Ayun, par, no, natapos na yung ating pagbibili sa kanya. Ito yung nabili natin. Mga halaman tsaka woods. So, shoutout kay pareng Ray Mike. Ayun, pag may gusto kang ano, pa-contact, sabihin mo. Ay, yung page. Oo. LC Aquascape. Ayun guys, no, LC Aquascape by Ray Mark. Ayan, bali hanggang dito na lang tayo muna dito sa kanyang pwesto, par. Ngayon pupunta na tayo sa bahay, guys. Tara, samahan niyo ako. Set up natin yung sa aquarium sa bahay. Gagayahin natin yung mga yun. Let's go! At ayan na, soy, minuli na ku bale. Tsaka ku ne sinumpisan. Ayan, mga pampampasya la na bang ya mabalbal ing aquarium tamu. Kaybat linatag ku ning gabun, ing substrate. Makanyan mu pala, soy, gagawa. At ala ku palang plano keni, soy. Nung nanung malyari keng gagawan ku, yan ang magawa nang plano-plano. Basta nung tusuk kang tusuk, lawen me nung masanting ya keng mata mu, api na. Yan ing dutung a maragul a yan, soy, makatapulu ke yata linipat yan. Dinan ku ne pa mung bato, kaya leko ku la rin pasibayu. Balik keni pala, soy, kabang gagawan ke yan, alben ye mu, mag-shoutout tamu, ne. Shoutout kang Ray Mark, ketang mikabandi ketang pisaluanan tamung tanaman, ampo retang kayang atsi, ampo itang kayang kaluguran karin. Shoutout mu rin kareng manalbe kekatamu. Ayan, so, leko ku ne naman pala keni, itang dutung kasi e ke masyadung buri pwestu. Tsaka dagdagan ke pa palang kayan, soy, dagdagan ke pang gabun. At ayan na, soy, dininan ku ne pala ketang balas mu naman ken, soy, balas mung porak yan, nung bisa ka pala, makaporak, marakal. Ayan, pematag ku pa pala ken, soy. Kaya, men, kabit ku ne naman yata itang dutung keni, testingan ku ne naman, nung e ke pa rin talaga masyadung buri itsura kanyan. Ay, ini, buri ku ne kanini, soy, yan, makanyan ke palang buri yan. Manyang kasilip ku, bala mas masanting ya makanini aku. Kaya migkape ku pa, soy. Ayan, kaya dinan ku ne mapilang batu at aburi ke lalu, mesanting ya lalu. Makanyan pala mas kasantingan ing mag-aquascape, soy, e ka masyadung mainip. Saka maka-enjoy yang gagawan. Ayan, soy, gagawan ke kanyang kaya, soy, river style, ah. Na, itang aman tang style, river style, balamu kanu, tsaka danum. Yan, pwede ke pang batung malati, soy, pang pa-accent. Yan, soy, tangkay makabitan ke talibutad na, soy, apin tang aman undang balamu, kaya ta balamu dalan ya. Palup kaya yan, soy, mengabit na kung dikut ken. Pendinan ku neng dikut ken, soy. Ayan, penyingit-nyingitan ku neng tanaman ken, soy, inumpisan ku neng dinan tanaman. Tuloy-tuloy ku mung mangabit tanaman ken. Basta ing gewa ku, soy, metung klaseng tanaman, agisanan ku ngan pa, bayu ke dinan aliwang klase. Kaya alang plano-plano, soy, kabud ku na napengabit reng tanaman ken, basta masanting ing mata mu, api na. Aran, soy, na mu retang, deta pa tang asang ku keng sumangid aquarium. Yapin pala ing gewa ta na punta, soy. Ngeni, yapin na naman ing bayu tang project ni. Ayan, Aldo. Ayan, soy, ing gagawan ta kanyan, soy, pa lawen-lawen ke kanyan, nung okay ya. Ayan, kaya pa detang aliwang tanaman na naman, soy, pengabit ku na medyo matas. Detang kakatas a tanaman din. Malati la pa kanyan, after mga pabulan, soy, akit me kanyan ini, kasanting. Siyempre, potang mumuna, e pa makanta kasanting masyadu, pero masanting ya mu rin. So, yan, soy, pengabit ku na rin kule malutung tanaman ken, ampo itang keng side. Detang dikut, ampo itang Amazon sword. Basta retang keng ganang tatas a tanaman, soy, kebit ku keng gulut, kasi batang e mitakpan ing dutung. Mga taming style ken, soy, malati arap, maragul gulut. Bala mag-flag ceremony ka mu. Ayan pala, soy, kebit ku na la naman detang aliwang dikut ken. Ayan, detang Amazon sword na rin, soy. Kebit ku ketang space gulut, batak potang kinapal ya gulut, masanting yang akakit. Kaya denuman ku ne, soy, batak akit kebit talakad. Manalangin ku keni, sana e magulgul, soy. Kaya sana e la mangat detang tanaman kebit ku, lalu na e la pa makakapit amut. Ayan, apin, soy, sa pangantaya pandanum. Uy, nang medyo megulu yang bagya, soy, nang akam na mu, ay, adjust ke. Kaya bala pala sa pangkeng danum ken, soy, e mu kakalingwan mu magkape, ampong mag-follow keng page tamu, bang masaya. Ayan, soy, sasapak neng danum ken, soy, ditak na mu, agisa ku na naman ing kape ku. Akasapak na yan, soy, magisa na naman ing kape ku. So, apin ini, plastic, ayan, video ito yung bagong setup natin ngayon, guys. Ayan, soy, nanding nga kaya riverside, river style na setup, no? As potang bengi kanyan, soy, dinan ku ne nang, dun, dinan ku ne nang asan. Sa taas. Sabi ku, ratang kule matuling, bang masanting. Ayan, yung mga halaman, puro nasa likod. Ayan, pala ing gewa tamu, soy, ne, medyo yun, ang bagong riverside, river style, no? Potang mengaragul reng tanaman keng gulut na yan, soy, ne, santing. Ganda. Masanting ya pa kaya kasi grabe, parang may papasukan dun, no? Ayan, ayan, eh. Bali, shoutout nga pala kay Ray Mark. Soy, comment down below mu ne mu, soy, nung buri me kanyan ing setup a ini. Nanu mang buri yu kareng setup a ini, soy, comment down kayu itang minuna o ining kadwang ini. Ne, para mas gaganda pa yan, update ko kayo after 1 month. Tsaka nung atin ko parang suggestion, soy, send yu comment yu keni. So, ito yung bagong setup. Ito yung una nating sinetup. Yan, jungle style, forest style, no? O, nang mas masanting, soy, yan, forest style naman pa rin yan, soy, forest style. Nang palagay masanting yan, soy. Comment down yu keng lalam keni, soy. So, ayan, soy, ne, ngeni kabit tana retang asan kanyan. Kaya pakit ke kayu nung makananu la pa kabit retang asan. Ay, yung brisa din, nung makananu, guys. So, patang makabit na retang asan. Yan. Are na pala, soy, mikabit na retang asang matuling aman mu kekayu, santing na nga kakit, ne. Mapilang aldo kanyan, soy, after 1 week, update da kayu, nanu la itsura reng gewa kung areni. So, comment down ka, soy, tsaka mag-follow ka nung buri meng setup ngeni. Ay, ini pala ing minuna, soy. Nanung mas masanting, yan o ining metung ngeni. Ay, ini naman ing metung, soy. Comment down ka, soy, nung nanu mas masanting. Angga nya keni ing video, dakal a salamat. Bye-bye.